bersama fans. Handshake kali ini terdapat 28 bilik handshake dengan 8 sesi dari pagi sampai sore. Untuk itu, pastikan tepat waktu ya, hadir di bilik handshake sesuai tiket kalian. Agar hari ini berjalan dengan lancar, kami mohon untuk menjaga ketertiban selama acara hari ini berlangsung. Dan supaya nyaman, mohon untuk menjaga kebersihannya juga ya. Di handshake kali ini, kita mengadakan giveaway Instagram dengan cara yang pertama, posting foto seru kamu saat handshake berlangsung. Yang kedua, tag ke @_official JKT48 dengan hashtag JKT48 Solo HS Foto. Yang ketiga, di memfollow terseru dan terbaik akan mendapatkan hadiah merchandise dari official JKT48 dan bertanda tangankan member yang akan diumumkan di live Instagram hari ini. Oke, kalau gitu sudah siap bertemu dengan kami? Sampai bertemu di bilik handshake ya. Sebelumnya, saksikan video klip persembahan dari kami Solo. Instagram Turah Lambe loh. Iya benar. Orang kaya sesungguhnya tuh nggak nyombong. Kalau nggak sombong nggak dipamerin. Dipamerin boleh ya. Bukan pamer, itu fashion namanya. Oke. Zara, lu dapat balas sih. Zara. Sini lah. Zara, jujur aja, lo gak puas kan sama hasil vote fans lo kemarin karena lo biasa Senbatsu alias lo star syndrome. Emang gitu ya, lo kasihan deh fansnya udah nge-vote tapi Gue mau pihak lu. Gak apa-apa. Zara kan generasi baru kan. iya, Star syndrome-nya masih tinggi ya. Iya bener gak sih tuh ya atau tidak? Emang gue takdirnya kalah. Oh Iya benar kak. Kok dia mukanya dibalik banget sih? Terus dia ketawa benar gitu sih. Aku lihat. Lanjut. Yang sadis dong Zara. Kasih sih. Ngomongnya yang jelas, diperjelas. Sebenarnya sekarang kakak pengakuan aja deh. Kalau Kak Sisil itu malu kan punya badan kayak Adul. Emang Sisil badannya kayak Adul? Malu sih punya badan kayak Adul. Iya aja sih. Iya benar. Karena apa? Biasanya orang ngomong kayak gitu tuh haters will say it's Photoshop man. Karena kan body gue sesungguhnya itu ya gitu loh pokoknya. Aduh. Lanjut, coba. Zara. Ini jalannya lucu ya. Iya. Gak lagi tahu. Gue tahu. Di antara semua orang yang ketawa di antara lawakan Devil Stack, lu satu-satunya yang ngomong kalau Devil Stack gak lucu kan? Iya. Parah lo dia. Tadi lu udah buatin dia tapi dihianatin. Iya benar. Iya. Iya lah. 1000 orang ketawa atas lawakan kita. Emang komedi lu tinggi banget. Oh. Coba deh yang lucu bagaimana?
cowok lagi nggak apa-apa. Iya, benar. Karena apa? Gue nggak didik trainee yang sekarang. Gue ajarin cara usaha kelas yang bener. Coba. Masing-masing timnya ngasih semangat dong di Zara, gue tahu sebenarnya lu seneng kan kepisah tim sama Kila, dia lu sendiri, kakak lu sendiri. Iya benar. Di antara kesusahan kakak lu seneng. Iya benar. Keluarga kok menjatuhkan sendiri sih? Egois banget ya. Dia aja bukan keluarga gue tinggi-tinggiin walaupun rendah. Iya sabar ya. Zaman sekarang gitu loh. Oh zaman sekarang gitu ya. Kalau aku sih nggak mau zaman kapanpun, kalau family is family. Iya kita fan aja kan family. Kan family di mana-mana. Aduh ya ampun, jadi siapa nih? Ini masih ada lagi nggak kira-kira? Siapa yang punya pernyataan paling gitu loh? Buat masih banyak sih aku tuh kalau untuk kasih siapa. Lo kayaknya lu udah dekat sama gua. Ada lagi? Ada lagi nggak? Udah nggak ada? Keluarin. Coba. Kalau udah cukup berarti Sari. Berarti tadi yang kalah siapa? Desi. Desi. Hukumannya. Jadi yang kalah harus pakai ini ya. Satunya. Desi harus kita mau ya. Dan kita tarik. Foto sih, foto. Foto. Desi ya coba. Satu, dua, tiga. Itu ketutupan. Kesini. Nah, foto cantik. Ih, jangan nih, 1, 2. Cantik banget. Belum. 1, 2, 3. Harus di-share ya di Twitter yang sendiri. Tunggu sekali lagi. Belum goyang. Sekarang begini. Belum ya. Yeay. Nyesel kalau jadi MC. Makasih guys. Ya, sama-sama. Jadi gimana nih, acara kita udah selesai gamesnya? Selesai. Makasih ya. Oke semuanya, makasih. Jangan lupa acaranya emang kurang ajar banget nih. Terima kasih. Jangan lupa sesinya. Dadah Zara. Siapa? Yope. Tuh kan? Udah kan loh. Ya, Yupi. Kita teriakan namanya ya. 1, 2, 3. Yupi, silakan. Mana nih? Mana nih? Itu orangnya mana teman-teman? Yupi. Halo. Halo Yope. Gimana nih? Jadi udah pada baca nih heartbreak-nya. Udah pernah baca kan ya di websitenya di cosmic.id. Itu udah sampai 200.000 hits dan hampir 300.000. Banyak banget kan? Ada kalian kan di antaranya, awas kalau nggak ada. Iya ada. Terus karakter kedua. Karakter kedua. Kenalin. Siapa nih? Valkyrie. Valkyrie. Mau nggak? Seorang yang cerdas dan berbakat, seorang ilmuwan yang tergabung dalam tim riset. I Love adalah salah satu kekuatannya. Ini dia Valkyrie, aka Vini. Hati-hati, I Love. Cek. Awas, agak gerak nih. Iya. Tapi udah apa?
Ini member ketiga, member paling baru. Member baru. Member baru nih. Ini adalah Ini yang mau gantiin aku. iya, yang katanya adalah dalang yang bikin Heartbreak. Ini dia member terbaru Heartbreak, Sunny Go. Kak Sani. Mana Sunny Go? Kak Sani. Kak Sunny. Ini adalah CEO Cosmic ya. Ada yang mau foto booking? Foto booking. Nggak foto pack lagi, foto booking. Terus ini nih yang paling ditunggu-tunggu sama fans yang dia tentunya ya. Yang ini punya lo. Nih, kalau Yang di misalnya dalam di punya lo ya. Heartbreak kita punya masing-masing kuatannya gitu ya. Ini salah satu anggota Super Royal yang kuat banget bro. Yo, Punya perisai pelindung. iya, dulu pimpinan para idol dan punya kekuatan pelindung. Ini dia, Matran, a.k.a. Melody. Ini bisa keluar pelindungnya loh. Oke, silahkan diambil kursi masing-masing. Kita sekarang Sani, silakan Pak Sani. Oke, ini udah kumpul semua nih. Nah, kita mulai ya sesi ngobrol-ngobrolnya. Ada mic buat Kak Sani. Langsung ya, pertanyaan pertama dulu nih, kita ngobrol-ngobrol. Apa kabar, sehat semuanya? Sehat. Sehat ya. Kita dari Sani dulu deh, dari pojok paling kanan ya. Member terbaru. Kaosnya aja Heartbreak. Ini kaosnya sudah tersedia di booth di depan ya. Oke. Kan di Heartbreak itu udah terbit 3 chapter ya. 4 chapter. 3 chapter ya. Yang sekarang oh iya. Dan sekarang buku pertamanya sudah terbit nih. Sudah terbit. Terus menurut Sani sendiri selaku CEO Cosmic ya, yang bekerjasama dengan JKT48, apa sih tantangannya atau proses yang paling sulit pas ngerjain Heartbreak ini? Seru banget sih nomor satu. Jadi sebelum ini penantang, ini seru banget proyeknya karena kita bisa bekerja sama dengan begitu banyak member. Nanti totalnya ada 32. Nah, kalau tantangannya adalah merepresentasikan 32 member tersebut ke karakter superhero-nya. Kayak gitu. Ini kekuatannya apa ya? Ini kayak gimana ya? Ini baik apa jahat ya? Ini apa namanya? Pemimpinnya yang kayak gimana gitu kan. Soalnya kan banyak nih, banyak bumbu-bumbunya. Jadi gimana kita bikin personality aslinya member ke dalam karakter komik itu tantangan besar. Sama dinamisme JKT-nya sendiri. Kondangan. Yang kedua. Pertanyaannya adalah Sejauh ini kan Afif udah mulai bacakan ya. Gimana responnya? Sesuai nggak sama yang lain? Jadi di Cosmic kan komiknya ada banyak, ada 20 gitu. Jadi Heartbreak itu yang paling dari lu di rumah dia. Jadi kita berkat kalian nih ya. Jam Terus kalau menurut Sani sendiri apa sih yang spesial dari buku Heartbreak ini? bukunya jadi gambarnya itu yang gambar itu namanya tim Chroma gitu kan. Tim Chroma itu dari Bandung. Itu salah satu tim ilustrator terbaik yang dipunya Indonesia saat ini. Jadi gambarnya tuh keren banget. Udah kalau banyak yang bilang sih, kayak anime ya, kayaknya dari anime kayak bisa dibikin anime nih kak gitu. Soalnya gambarnya emang keren banget gitu. Jadi itu salah satu yang paling menarik dari komik ini. Tapi ceritanya juga ya mengagetkan lah kita ya. Sesuai judul. Tega ya. Tega maksudnya ya. Terus untuk planningnya nih ya, Iya. pasti udah banyak nih buat Heartbreak. Ada bocoran nggak? Bisa dikasih bocoran dikit ya? Mungkin sementara ini bukunya akan tetap, jadi total nanti ada 6 buku, ini baru buku pertama gitu. Tapi kita sedang menyiapkan produk-produk lain yang semoga bisa bikin Heartbreak tambah keren gitu kan. Soalnya kan ceritanya banyak gede nih, dunianya Heartbreak sebenarnya luas gitu kan. Kita ntar coba nggak cuma komik aja, pakai media lain kita bisa ceritain Heartbreak juga. Ya mungkin ntar ketahuan Agustus.
Terus Agustus kan ada Masih 3 bulan lagi. 3 bulan lagi. Bentar, nggak kelas. Sabar-sabar udah pasti banyak yang spesial dong tentunya ya. Animasi. Amin. Terus kita ke member nih sekarang. Member. Aduh, siapa dulu? Kalian bertiga suka baca komik nggak sih? Suka dong. Komik apa yang sudah baca? Kalau aku, Iya. komik, aku sih sebenarnya suka banget kan baca buku, baca komik gitu. Jadi aku emang, maksudnya komik apa aja yang ceritanya bakal seru gitu, aku sih pasti baca. Komik favorit? Banyak sih Kak. Itu satu-satu. Apa ya? Masih baca komik kan sekarang? Heartbreak dong, karena ada Yukinya. Terus Aku, kalau aku dulu baca komik yang zaman dulu gitu, serial cantik. Terus pokoknya kalau misalnya yang romance gitu, komik sekarang aku juga Marmalade Boy. Iya, tau gak? Kak, tau gak? Tahu, baca gak? dulu. Tau gak? tahu. Oh iya, iya itu kesukaan aku sih. Matron. Matron. Apa kalau baca komik mungkin zaman kecil aku suka banget kayak nyewa di tempat komik atau yang kayak tempat penyewaan komik kan banyak tuh. Serial cantik aku suka. Serial cantik ya kalau dulu serial cantik. Terus kayak Doraemon yang maksudnya yang versinya kan banyak kayak volumenya yang mana-mana aja. Masih pada baca komik gak misalnya? Kadang-kadang sih masih. Soalnya iya, aku juga baca. Sering baca gitu, sering baca deh. Yang di Kostik juga banyak. Yang bikin komik menarik apa? Apa? Yang bikin komik menarik apa? Gambarnya itu kayak, kalau gambarnya menarik tuh pasti bacanya tuh seneng banget kan, karena gambarnya itu udah kayak gimana sih, udah kayak nyata banget gitu. Terus ceritanya juga pasti kan ngaruh banget tuh ya, kalau misalnya ceritanya bikin penasaran tuh pasti baca lagi yang selanjutnya gitu. Iya sih kurang lebih. Maksudnya kalau komik itu kan bergambar, jadi untuk menyampaikan sebuah pesan kita juga bacanya nggak bosan. Iya. Walaupun misalnya ceritanya berat, terus pesan moralnya misalnya tinggi gitu, tapi karena dia ada visualnya bagus, jadi menarik tetap bacanya gitu. Seru. Lebih gampang baca buku. Iya benar. Kalau Kartik udah pada baca belum? Udah dong. Gila kalau belum udah. Gimana pendapatnya tentang komik Heartbreak? Menyakitkan. Buat kami ini menyakitkan. Iya, heartbreak. Buat aku menyenangkan, Yuki nggak punya kekuatan. Jahat banget, sumpah. Ngapain jahat tuh tadi? Iya, maksudnya kan kalau Yuki tuh jadi masih polos banget kan. Iya. Jadi dia tuh kayak yang culun banget gitu. Dia tuh polos banget, culun banget, nggak punya kekuatan apa-apa tuh jadinya lucu gitu. Yuki banget. Gitu. Berarti Tapi sampai ntar, nanti iya. mungkin suatu hari dia mungkin kalau misalnya usaha terus, latihan terus ya punya kekuatan mungkin. Usaha keras tidak akan mengkhianati. Berjuang lah, berjuang. Terus adegan paling favorit di Heartbreak buat kalian apa nih? Adegan favorit. Adegan paling favorit. Sama karakter favorit. Kalau aku adegannya yang berantem sama Veranda. Oh. Kalau maksudnya yang enggak ya gitu loh. Yang drama juga ya. ya, kan seru gitu kan. Tapi kalau di dunia nyata tuh kayaknya gak mungkin terjadi yang kayak gitu. Tapi di komik kan bisa. Kirain, oh iya. Kalau Vini adegan apa? Aku ya. Aduh, kalau Kak Vini yang menyakitkan mati ya mati. Iya yang mati sih. Cuma mungkin dari kematian si Valkyrie ini membawa cerita baru buat Heartbreak-nya sendiri gitu sih. Nangis gak pas baca? Nyesek sih. Kayak yang lain ngecengin gitu, lah kok baru 3 chapter lu udah mati sih gitu-gitu. Cuma ya udah deh, mungkin emang Yang belum baca kasihan. Udah dikasih gratis loh padahal. Silakan. Terus untuk Yuki sendiri gimana? Yang Kalau paling aku- favorit mana? Kalau aku kan belum ada kekuatan ya, jadi adegan ketemu aku kan adegan yang apa? Males banget. Adegan favorit mungkin akunya kayak masih pelangak longo gitu kan, terus masih bingung-bingung gitu, tapi aku gak sabar buat tunggu kedepannya aku bakal punya kekuatan apa. Mungkin ada, mungkin enggak ya. Enggak sih, enggak. Gak usah. Biar ibu Nah, kalau aku gak punya kekuatan, Kak Melody yang seneng, dia ngecengin aku terus tiap hari kayak gitu. Gak apa-apa sih ya dengan gitu ya. Gak usah ya Kak, Asani gak usah kalau Iya, gitu. tambah tinggi aja kadang tambah tinggi. Amin. Bisa terbang ya minimal. Terus tadi kan udah dibilang tuh, kalian punya karakter favorit sendiri gak sih di luar karakter kalian di Heartbreak? Misalkan mengidolakan siapa gitu di Heartbreak? Ada nggak? Sendiri.
Ada karakter yang Ini ya, si Andra ya, yang kan dia nulis blog Oh, juga tuh. bloggernya. Iya, blogger kayak apa ya, aku juga suka ada blog juga kan, JKT kan ada blog. Jadi kayak lucu juga ternyata komiknya bisa dihubungin sama Andra yang nulis blog. Jadi cerita komiknya nggak cuma baca pas di komiknya aja, tapi lewat dari tulisan Andra juga gitu. kira nggak ada yang suka gitu. Udah baca belum? Ada ya? Blognya? Iya ada. Ya kan Kak? Oh ada. Ada. Belum baca. Pecat nih. Termatra sendiri siapa nih karakter favoritnya? Selain dirinya sendiri loh ya. Pipi. Enggak. Aku kan tadi jujur deh. Aku kan. Gimana tapi aku suka sama Yupi. Di maksudnya Oke. ya maksudnya emang apa ya seru gitu. Jadi kayak ya ini anak kecil nanti ngapain ya gitu. Jadi perjalanannya tuh kelihatan masih panjang atau ya itu ya. Di situnya kayak masih panjang jadi kayak seru untuk diikutin gitu. Gue kaget baru Pasti kan banyak juga kalau cowok-cowok suka yang gemes-gemes kan yang lucu-lucu gitu ya. Tapi untuk si yang paling kuat minta ke Matron. Iya sih paling kuat. Ya, tapi aku suka itu. 60 dia jadi 6 dia lagi. Kalau ini Kalau aku suka aku suka diri aku. jangan kasih kuota deh. Enggak, maksudnya aku kayak ngerasa kalau misalnya ngeliat komik itu yang akunya itu aku ngerasa itu kayak aku banget ya, plongo-plongo terus kayak bingung terus lucu kayaknya diri kamu sendiri. Enggak, aku suka Matron. iya tapi gak enak kalau ada orangnya males. Ada melodinya males nanti diledekin. Oke. Untuk Sanigo suka siapa karakternya? Paling suka dari Black? Belum keluar ya. Ada apa nih? Siapa nih? Ada apa-apa. Ada siapa? Nggak ada apa-apa. Tapi belum keluar ya. Tapi belum keluar. Belum keluar ya. Wah, ini kayaknya Kira-kira seperti apa? bakal ada. Wah, Agustus lagi nih. Udah belum? Ya udah mungkin udah. Penasaran ya. Mungkin ya. Oke. Aduh. Itu banyak banget ada 32 karakternya. Oh iya ya. Ada Baru berapa ya? Belum ada 10 ya. Curang ya udah tahu duluan jadi udah tahu kesukaan. Oke. Untuk Vini cerita